quindi Valle, Utpatet. Romani sepius dicebant salve. Salve. Salve, niente. Et qui scriptore solebant dicere salvus sis. Bah, ne esciut credo vari, vario scriptore se legit un rock, ut epidem credo. Salve fortasse est, petent ad usum quotidianum. Ita. Aspetta. Gaudio quod nunc tandem aliquando pluit, Apo atque te, ergo ita melis ab te me aves. non dum melius me habeo. Videor nunc debebo tusi. E non debeo tusi. Itane? Debebam. Se nunc. Iam. Eita, salve videtures sepius usurpatum quam Quisque cur disputamus salvosis. de salve. Ok, mi interrogasti de Sed in verbo verutam. italico. Eita. Ita. Et quanto utitur verbum vocabulum Adibetur in lingua italica? surpatum. Non corrette lingua latina. Quod Quid? non è interdum utitur salve ad homines salutandus in Italia? Eita. Interromines Quando un tour. notus ut creo di ut sedicam. Ah, Ita salve interrompi. est usurpatissimum. Quid internotus plerunque? Ah, Cum te internotus. nomines iam notus, ita. Ah, nescebam, putavi inter homines qui notus non fuerunt, sic ut apud Noti non fuori. sic ut apud. Etiam, ita, sed... Forse presertim inter omnes notus, sed... Etiam ut credo non obique, dici tu, fortasse qui busam tantum mi regionibus, sed Sic est... ut in Popinis, Popinis, non è dictur Popina. In popina, sita, popina, popina. Ah, cum in gradis in popina decisi se bonum diem, buongiorno, Ita. buonasera, perunque, ita. Salve, est, come dicam, est formula internotus, est non ita gravis est formula, quam alia, dicamus. Ida. Cus minus sicut, ciao. Id quidem senex in via mi dixit salve Ita, etiam etiam. dicunt, ita. Etiam dicitur, ita. Presertim, ita, ne videatur homonimis gravis puerulis fortasse, aliquis dicat, forse aliquis dicat, salve, giovanotto. Non buongiorno, giovanotto. Sedagitur de usu, pertinet spectat ad usum, posquam ad normas prescriptas. Et tibi respondet epistam post videbis, satis bene italici scriptisti, quid Ah, sed vero de... satis bene scripsi italiche, sed ni fere Ita. nil scripsi italiche. A duas linias. Ecco scriptisti italici e scriptisti. Ita, sed Ergo. Aliquid est. non possidit non solo una baccala. Gutta cavat lapidem. Gadatim, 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 Guta cavit pedetem prima. cavat lapidem. Sensum Okay, sine censeo. Hoces nimis temporis, quod si etiam tres annus guta, cum dicitur, guta caderet in lapide, aut vuc non esset foramen. Etiam tres annus Ah, pane, conare, me sententiali quid erit. Non magnum fortasse foramen, sed erit. erit foramen. Conare. Ah, bene, sed quod plus in esve, bene, Parentezza studi lingua magna latinam genere lapidis. tres annos nunc, pere tres annos, bene, studi lingua latinae, ide. Ita cum Adducte, datio. ebede se tempus Ergo mox videbimus tute. foramen in cerebro tuo, in Non capite mio. tuo.
Es gutta perpetua Latinitatis. Ita, ergo si guta lapidum durum cavere potes, fortasse hoc etiam cavere poterit Eita, caput. Non fortas. dubito, non dubito quin. Non dubitas. Con altro sesso, experimentum fecisti? Sed dolebat cum hi, hocmulo rectum logerebam. Dico, Eita. ego. Memini. Nunc, ita. Memini, eita. Et ita. Icas, quid vis addere? Ed cum solebam in Peterescu lampi di cularum aduc fuit Signum quodam. signum atque capi plus minus fe videbatur sicut capillus non habebam in Eita. illa parte capitis Eita. ergo hacticas hic fono et malius videtur se Eita, commodius. commodias. Quid ergo de paraphrasi tua de quo vidi Carmine? Carminibus. Ah, aliquid Commodore scriptine, Seabed. nimis, come lo dicam, nimis haberem adscribendum Eita. cras, ergo, Eita, recte mones. ita, carmen scripsi decimum in, Scriptisti Carmen decimum, non iam ita, scriptum erat. iam partem scripsi, Eita. Eita, recte dicis. Usquod et qua par. ad quem versum pervenisti? Quae pia versu quadrigesimo secundo, usque ad finem. Bene, bene fecisti. Audiamus et postea plura legemus de Carmine un decimo, cuius initium iam fecimus praeterita scola. Te audio. Bene. Delpini salire, et se in aere volere nequeunt. Godiems dura eos facere proibet. Et quamquam boreas insonet alis iactatis, nullus luctus in vortice absesso erit. Bene, scio, intelligo ordine vocabulorum et omnia quae dicit, sed suete quid significat insunare alis iactatis? Insonare. Quam vis borea insonet, ed sibilet alis motis agitatis Ah, ergo, iactati significat. ectare, iacere Ah. possis Motis, bene, motis scrivo. medius ita. Ala ut patet. In sonares sonum Ite, sonum edere. facere. Eita. Sonum Medius edere. edere, ita. Cioè, Ergo nessuno. est coniunctivus ac de causa e insonet. Tandem Sit sal aliquando tutelum. venita. Ita. Aliquid alud quod non intellegebas in hoc... Quod Cur non intellexisti in rides? hoc verso. No. Quod tante mali quando veni. Quod tandem mali quando venit. Sternutus, ita. Idem, sternutus Sternutus, tandum ante adebebam, se non venite. ita. Ita. De cosa? Gaudio. Ah, Tua vice. videtur sicut mi placet sernure. No. Veniamet, veniamet. Nullus fructus in vortice absesso erit. Ita, Bene. obsesso, id Nullo est... fructus erit in vortice, in Ita gurgite. obsesso id est immoto, qui non movetur. Ah, ita. Bene. Ok, abes obsesso, quid abes? Quid scriptum Ita, est in absesso. Carmine? Ita, Idem. obsidere, ita. Id est... ita, in gurgite, dixis in vortice, in equore, gelu contracto, concreto. Ita. Hoc est. Vidi pisces in glaciae aerentes, quorum pars Aspetta. adubo. Comodo hoc pretermesisti Ah, incluse ita. bellus tabunt ma ah. Naves in glaciae dura remanent inclusae, ne quisquam sulcum remigando facere potest, an poterit melius. Ita. Et melius naves manebunt. Ah, vera? Ita hoc In ante texto est habebam. stabunt, sed non est, nec poterit findere loquitur de utitur tempore futuro, sed bene, Bene, tamen hoc ante. ante habebam, sed mutabi. Pro dolor. Ah, non Ut est, tamen, grave, vidi grave, grave. pisces
In lacae aerentes, quorum pars ad hoc viva fuit. Et ang sententiam non interlaxit. Sive igitur nimii boreae vis saeva marinas. Boreas est masculini generis, ergo nimi boreae est genitivus. Vis seva nimi boreae, quid est boreas? Si valor Boreas boreas. est ventus, Idem. ventus vi flat Frigidus, non? tempore hiber. Septentrionibus, aquilo. Bene. Ergo sive igitur vis seva nimi boreae, quid facit? Cogit aquas marinas. Sive cogit aquas redundatas flumine. Ergo, sive vis seva bore, dest borea sebus, sua vi, quid facit. Cogit aquas marinas, id est efficit in glacem volvantur aquas, aquae marine. Id est sic cogere aquas est efficere ut cum sit ventus frigidus, efficit ut frigore sive gelu, aquae concrescat, id est in glacem mutentur. Ergo is cogere ut mutentur in glacem. Ita, Ergo vis seva nimi bore genitivus. Quid? Ovidius semper dicit aquam in glacem mutare in varis modis, Ita, multis hic modis. cogere, no? In un locum, cogere in unam formam. Ergo sive cogit borea aquilo, frigidus, sive cogit aquas marinas, sive cogit aquas redundatas flumine, ed es aquae, aquas fluminum, quae superfuerunt, redundaverunt. Ergo superfuerunt eripis. Ita. Aquas superfusas, redundatas. Diffusas, no, meglio superfusas. Ergo, aquas marinas sive redundanta. Aquas, ita. Aquas marina sive aquas redundatas flumine, loquitur de aquis maris et aquis fluminum. Bene. Quia marinus marina marinum est adiectivum et redundatus redundatum sunt aquae redundate flumine. E flumine. Superfuse, dixi. E fuse. Eripis. E consumbro di quantillum fuit ordo vocabulorum quod difficile fuit intellectu. Ostes statim Danubium equis transeunt. Peretissimi sunt equis. Longe sagittas mittunt et vicinam terram. Melius equites, no? Ah, ita. Equies, equus est bestia. Equites sunt mites qui equo veuntur. Ita, sed potesne dici peritissime sunt equis in lingua latina cum ablativo an melius Ge cum genitivo. Equites sunt peritissimi, cuius rei? ergo equorum sigut peritusum vidicularum Ita. peritissime sunt Sed vel peritissimi equis sunt equitandi. ita. Bene. Longe sagittus mittunt, et vicinam terram Sagittas sagittas, mittunt. ita, longe sagittas mittunt, et vicinam terram vastant. Bene. Fugiunt quidam, et opes rapiuntur nullis agros tuentibus. Opes tamen vivorum rusticorum parvae sunt, sicut pecus et plaustra stridentia. Plaustra significat quam moro Currus, est genus currus curri. carrus an. Ita, currus, ita. Bene. Plaustrum plaustri, ergo hic est numerus pluralis. Bene. Nam magnam pecuniam non faciunt. Manus captivorum aligantur. Frustraque domus respiciunt. Deste Sive lares. agricole non habent des magnas divitias, non ne? Ergo. Ita. Bene. Ita. Credevo me vocabulum agricolo, agricola Potesse ante ad scripsisse. existita. Non es in hac pagina.
Fordasse, solio interrum paginam Cogita, scrivere, ut scrivere. bene scrivere, legere textum scrivere carmen ut omnia intelligam dein ultimam dare manum. Pulcre dictum. Quidam periunt amatis agitis transacti, nam venenum in cuspidines posuerunt barbari. Ili quo secum ferre aut abducere non possunt, moriantur in classi, casis flammis combustis hostilis. Moriuntur. Amoriuntur, Vedi. ite. Moriuntur in casis Illi flammis. quos, moriuntur, non illos. Illi quos, dixissime. Dixi illos quo secum ferre aut abducere non. Illi, qui è subiectum, illi quos, moriuntur, illi moriuntur. Vel qui non possunt ferre, moriuntur, des moriunt, quos ferre non possunt, moriuntur, etsi. Ita. Scoditur. Vedete. Moriuntur in casis flammis combustis hosticis. E in cassi dixisti? Ita, in casis flammis combustis hosticis. Quindi si diceva come cavolo? Volevam dire in casis combustis flammis hosticis, ive. Non è adiqui Quid dicitur. incassist? A moriuntur in casis flammis combustis hosticis, ive. Non intendo come vocabolo, mi incassi, incapsis, incassis. Scrive questo vocabolo. Ah, è scasa. Ah, in casis. Ita. Es in come ablativo. In casis, hoc Ah, modo. tu davis Ecco, dis in casa. cassus. Ita, in cassus, in, Ah, bene. ecco. Non intellegevo. Ok, bene. Ah, bene. Non In come casis capite. flammis combustis hosticis. Cum sit pax? Cives ad hoc metunt bellum, et nemo agrum arare audet. Locus hic ostem absentem presentemque timet. Terra relicta situ rigido iners cessat. Nec umbra hic latet dulcis ua pampinea, nec musta Velle hic fervida. nec umbra hic patet hic est in versibus ovidis saltem est umbra pampinea et uva dulcis sic Ah, coniunguntur adiectiva ed qui significat iterum Pampinia, quod non. est genus foliar est un folia vitium vitis vinearum. Ah, bene. Sunt ubae et folia pampinea. Pampinus, dicitur. Vidisti un quam ne vidisti Pampinus, videtur. Pampinus? Ida, in Academia non è avent Ita Pampinus. aliquot ovas in academia, non ovas, uvas. Sun itane? Non Ida. memni. Utscis, cum redigitur, nunc recorror, hoc. Pampinus, pampinus, ias brevis ignoscas. Pampinus. Scis ne cum redicatur hoc latine sive via plus unus ida Ita, via semita, semita. ida semita gratias in ida semita et in fine semitae portasse quattuor habent Pampinias se non sunt Abent vites, desse arbor uvae, dicitur vitis, vitis. vites. Ubi sunt multe vites, locus in quo sunt multe vites, vocatur vinea. Uva est fructus, et pampinus, pampini, masculini generis, est folium, folia, sunt folia. Ah, Ulius bene. arboris. Ergo, umbra pampinia, qui est umbra, quae ficitur pampinis. De Bene. causa. Umbra pampinia dicitur. Legitur in Carmine. Bene. Scrivere. Da. Optime. Cum sit pax, cives ad hoc metunt bellum, et nemo agrum arare, adet, locus hic ostem Ita, jam legi. Nec Ok. umbra hic latet, bene.
Et nec fervida, nec musta fervida altus lacus cumulant. Quid es fervida? Musta fervida. Ferment. Go. Quod Sed quid bullit, quod musta? fervit. Quod Et fervet. Sectus fervere. musta? Ed Musta. eliximus spars vini est mustum musti. Est Spars vini. ube expresse. Ah, ita, ita. Musta. Est mustum Interessante. musti. Neutri generis, ergo musta fervida, quia cum sinter nuper expresse ube, quasi fervent. Fortasse nunc Ah. convidisti hoc, sed ita fieri sonet. Brevela. Ita non calore, sed quia exprimuntur, ergo quaedam spuma efficitur, quaedam cum multe exprimuntur ube. Ah, bene, ita. Ergo si pedibus, si ego pedibus vocatur exprimere. Dicitur exprimere, ita, ex premere, ergo Exprimerem exprimere. uvas in naso essent spumae, si vede. No, si est minima copia, no. Se di ego locor de magna uguarum Ita de copia, magna ita. sicut balneum uguale. Ita, nunc presetti in macchina, nunc macchina dibentur, et cum exprimunt magnam uguarum copiam, quae fiunt liquidi, no, quia ex, come dici tu, ex putamine, exit liquidus liquor ovarum, et fit minima spuma. Prendeziam Bene. a genere ovarum, qui assunt ube quibus continentur plus saccari, et quaeda mali ube quibus continentur minus saccari. Ecco, prendeziam a saccaro, quod inest. Bene. In ubi sacrum in est uccisi in omnibus pomis. Bene. Ti vino un placket? Ah, bene. Prendete a vino, sed perunque placiti. Vendetta vino. Quale si te Ita. los. Vina dulce non multum placens, Bene. prendete a cibo qui, a cum cibo, sumitur. Ego saltem sumo cum cibo. Debo aspettare molto sano sante quam vinum. Aliquot anno, sed gutta cavat lapidem. Et vinum quoque cavat lapidem. Ida. Nunc est id Imo quod. fuit Hannibal qui aceto quodam usus fregit lapides et saxa Alpium utaiunt ut narrat Livius. Quid Ergo exit? fuit Hannibal qui aceto quodam usus, genere quodam aceti, Ah. fregit saxa et Non lapides emenimus Alpium. acquisitu doc? Non memini. Legimus Hannibalem transisse Alpes cum elephantis, Ite se elephantibus. non usum esse Sed alceto genus esse quod. sicut mixtura quaedamba liquidum variarum ut Est aliquid quod usus saltem sic dicitur. Hoc dicitur, narratur. Doctissimus est ile. Quod ut credo Livius, antiquis Hannibal. temporicus non ita non excluita ferunt resi Fuit callidus, ita. Acetus, amen. Fuit satis callidus, dux, Acetus lecto dicitur hoc mori. mono Acetum, amice? dicitur. Beh, prendescimus revera quid sit. Quid fuerit. Sed non est hoc. Est in primis, come dici tu, rock? Vinegar? Ah, ita, acetus. Idem Ita, comodo. acetum. Sed, genus quodam liquoris vini amari, acerbi, ergo corrumpit aliquantum. Sed, revera, ego saltem, sed ut credum omnes nescunt, quid revera? Quare usus sit Hannibal? Curtasse tantum moro fuit, credebat esse acetum, sed Et vera fuit quod dixisti. Ita. ponnus fuit elephantorum et
A liquid fuit, senza dubbio, qui Hannibal prevenit in Italia. Ergo. A liquid excogitaverat. Nascimus comoro prevenite in Italian praeter ex Hispanica usque per alpes et. Non avibus vectus ut credo pervenit, Sed ergo illes Africanus alicomor. unde acepite Lepantes non sunt Erant diretur non sunt videtur. in Hispania. Nunc, no, in Africa. Ex Africa Ida, duxerat. ida. Sed comoro furtasse nave debebat Nave, obies fretum, ida. quo locator illud fretum. Est fretum quo dividitur Hispania ab Africa. Quod est parvum, vera. Ergo, non est difficile navibus transire illud fretum. Sunt ut, credo qui transeant illud fretum natando. Bene, Non è spero. vera cernitur, id est si non sunt nubes cernitura ora marittima quae est e regione ergo non est magnum Es ne minor quam vretus inter Britanniam inter. ita quam fretum inter Britanniam et Galliam certe È vero. ita minus ita portasse Bene. minus etiam quam inter Siciliam et Sardiniam, ah. Ceteram Italiam, no? Est vera, sunt pauca kilometra, pauca. Ah, ergo Alphonsus es paene Africanus. Plus minus, venesciutrum Hispani consentiant tecum, Quidi, quidi. sed, nesciutrum Hispani id sentiant, sed, Quidi. tamen prope, est prope Africam, sed utrum sint Afri. Valde dubito. Tamen est propria Africa, ma cernitur. Fretum gaditanum, dicitur. Gaditanum. Fretum gaditanum, hoc modo. Est urbs. Fretum gaditanum. Quindi si fa allora gades, vocatur urbs, quod Hispanice dicitur. Ai, quod dicitur, memoria. Odio, devi di seste. Come dicitur? In mentem veniet, vocabulum hispanicum, non esollicitare. Gades, nisi fallo, latine dicitur, nominativus pluralis. Gades gadum. Ergo freedom gaditanum. Bene. Quid manet hic? Nullos aspiceres arbores et campos sine fronde, ansine frondibus. Melius. Frondibus. Et frondibus sunt sine folis an. Sunt ita foglia, rami, frondes. Ida, hic locus viro felici non convenit. Ex omnibus locis in toto urbe terrarum haec terra delecta est exilio meo. Delecta. Ita. Deligere, ida. Idem. Non diligere, sed. No. Hispanice dicitur Cadis. Ah, bene. Oh, comodo. Quod latine est Gades. Bene. Ida, curam die etiam linguam Ego fui in Hispanicam. ac urbe, ac de causa. Ah, ha de Mirabar caos. non me minisse nomen. Sicut me non me venisse nomen in quadam parte Italiae. Si fuis ita. Plerunque, io Sicut stesso, sicun Domenici solemus nomine locorum ubi fuimus, in quibus fuimus, non? Ida presertim si sunt si Exempli gratia Romam obliviscit non possumus, quod Per ida difficile est. per Sicut difficile obliviscere in New York, vel. ida Nesho. Los Angeles. Bene, Los se Angeles, portasse Los Angeles. Montella Es portasse minima, neque multum ponderi es sapere. minor quam Atenas Montella. ida. Ida. Montelle vivunt 8.000 hominum. Es Ego parva. volim videre quod in Atenis
Oh, Aspetta. plures, sin dubbio. Nunc in venis, Atenas, Ita. ecco. Ah, ita, plura, plura. Est universitas studiorum Ida in hoc est, anno bismillesimo, duodecimo. Census factus est, ita. Ita. Ah, se tu uteris, puncto. Ah, vai, de vesta. Ita. Ego dixi Fissa. mater et, omnino mirabat, mirabatur. Se didem fit, ut credo tot in Europa dibetur punctum. Ida, Ut in equidem multis credo. locis. Fortasse in Britannia non adibetur, sed in Gallia, in Spagna, in Italia sine dubio adibetur. Ida, ego, aspetta, est quando mi magno, imago. Ah, non in inile non posso mai. In venia sposte. Aspetta, Eita. TV. Ah, he guess vide vere plura utuntur nescio punto si ve. Non A punto, si ve. plures gentes utuntur puncto. Nescio, verdad. Vide, Opposition. Eta. ubi est viridis, utuntur Eta, punto. sicut tu. Tibi dixi, eta, in Britannia, Ita, acne causa in fortasse Britannia. in Cialibus Federatis adibetur comma. Quod usus in Cidades Federatas simiter inductus est a Britannis, qui Ita. usus. A Britannis et in Cidades Federatas et in Australia mut vides et in India vides in Ita. omnia loca in omnes locos ubi vel loca potus in omnia loca ubi fuit imperium Britannorum. Ah, ergo, nascigo qui tuntur hic, fordase nequidem Quare ora. utantur, qui a uticum ablativo, non lì, Idem quindi. nescio quare utantur. Eita. Bene, eita. In Mexico quoque, non me mineram, eita, in Mexico quoque. Ita, Adibetur vere, vacuum. tota America, come dicitur, meridies, Eita, meridiana. meridiana, sicut, te. Eita, sicut tu, non è dicus. Utto, Italia, Italia. Sed, bene scriptisti. Bene, Flacuit. gratias. Ne multa menda fecisti, tanto quedam et minima quidem. Et suade ut pergamus leggere undecimum Carmen, legimus priorem parte, mi ministine non ne Ovidium, obiurgavisse, mimo obiurgare hic, quendam malevolum. Inimicum fortasse, non è? Ita. Ovidius qui simulacrum est hominis ut ipse dixit. Et pluma legamus vestus, Iosias, pervenimus ad tricesimum, alterum et tricesimum, ergo incipiendum est aversu tricesimo tertio. Bene. Ita, Consentisne? debevo paraphrasim, Ita, debevo Ita. paraphrasim, scrivere ad io qui in omnino Ita, sed de classe non abebimus scholam, ergo abebis tempus, ut credo. Ita, Ut spero, et ex opta. Ita, Ergo, ego quoque. legas. India versu tericesimo secundo an tertio. Tertio incipiendum est, omnia vera? Omnia vera puto mea crimina. Nil sit Pu? in illis. Omnia Puta, vera? puta, Ah, ego. bene, imperativus, ita. Omnia vera puta mea crimina. Nil sit in illis, quod magis errorem quam scelus esse putes. Pendimus in profugi satie tua pectora poenas. Pendimus en? Ida pendimus. Ita, ed inde en profughi. Ida en. Bene. Pendimus en profugi satie tua pectora poenas. Exiliique graves exiliique loco.
Carnifici fortuna potes mea frenda videri, et tamen es uno iudice mersa parum. Saevior est tristi buseride saevior illo. Busiride. Busiride saevior illo. Qui falsum dento torruit igne bovem. Quique bovem siculo fertur donasse tyranno, et dictis artes conciliasse suas, munere in hoc rex est usus, sed imagine maior, nec sola est operis forma probanda mei. Aspicis ad extra latus hoc ad aperti de tauri, ac tibi, quem perdes conigiendus erit. Protinus inclusum dentis carbonis ure, mugiet. Carbonibus. Carbonibus ure. Mugiet et veri vox erit illa bovis. Proquibus inventis ut munus mundere penses, da precur ingenio praemia digna meo. Dixerat. At paleris poenae mirande repertur. Ipse tuum praesens iube, dixit Imbue. opus. Imbue, inosce, dixit opus. Nec mora monstratis crudeliter ignibus ustus, exibuit geminus ore gemente sonos. Consiste. Bene. Erba. Exibuit geminus ore gemente sonos. Ovidius habet quodam moro hoc modo semper solet scribere, exibuit geminus ore gementes Hic sonos. versus est bene confectus, quia Ida. singulis vocabulis eita. Ida bene Pedes con. confictur ex singulis vocabulis ordine dispositis, et bene perfectis. Ita. Ida, quod interrum solet dicere unum vocabulum inter duos vocabulos quibus conjunguntur nescio cum redicam tibi de exemplum sicut terram dat maximam neque terram maximam dat solet Intellego. facere. Intellego. No, pulcre dixisti, pulcre sonat versus. Ida. Recte. Sicut versus ille Virgili qui mi placet infandum regina iubes renovare dolorem. Quinque vocabula examiter. Infandum regina iubes renovare dolorem. Regina mei iubes, me subauditur, renovare infandum dolorem. Id est dolor qui narrari non potes, fari infandus, infantes non possunt fari, ergo dolor infandus est dolor qui narrari non potest, adeo magnus, adeo terribilis fuit. Ah, ergo, idi qui nunc loci possunt donandum vocantur infantes. Sicut. Vade sic vocantur quia non possunt fari. Ah, bene. Sicut vibi. Sed mox. Ita, quet amen, ita. Quiam manibus pulchre loquitur. Ergo, Ida, sed ideamus... revela non al loquebatur manibus. Ah, sed amen gestum Ida, est. imago videbatur esse gestum ergo acte causa tibi missa. Ita, pulchre, placuet, tibi scripsi, videbis. Bene, ergo, qui dicit Covidius. Pegita alloqui illuminimicum, non illum malevolum. E qui dicit, omnia vera puta mea crimina. Puta, ita, omnia crimina mea esse vera. Et nihil sit nihil in illis. Sit in illis nihil quod putes magis errorem quam scelus esse. Ergo, puta cr mea crimina cense. Arbitrare mea crimina vera esse, et nihil in meis criminibus in esse, quod excuset ea, quod possit tribui errori, non culpae, fuit celus, commisi, volens, ita dicamus, hoc significat nihil sit nihilis quod putes magis errorem quam scelus esse. Ergo, nihil quod putes esse errorem, sed omnia fuisse scelera, id est consulto facta, me volente facta. Ita.
Locutus humus de scelere ed errore. Possumus errare, nolentes. Sed scelus committimus volentes. Ergo, hoc est discrimine inter errore et scelus. In scelere est voluntas, in errore non necessario. Non necessario, iam loquitur sicut tu. Non necessario in est voluntas. Bene? Quid de dixisti Necessario. loquiris sicut me Che dixi per comprare necessario. loquiris. No, no, è confundur. Melius est una tantum uti pronunziazione. Ergo, Ah, quod scola ita sed crepta est. ego etiam ita ante ativi dixi me quaedam vocabula quasdam vocabulas Quaedam vocabula. quaedam vocabula gratias mi Ita, placere pronundiatu ecclesiastico ita, tic. Ida se profeta, non ita. iam hoc facio quod aut devesse No, dicere ludendo, ita, aut Filippo, ecclesiasticum aut restitutum se dicere restituto. debes non inter eo. No, non misce, ita, modo ne misce antur. Ergo, eligas quem libet pronunciatum, sed... Posso come leggeris, non le miscere. Bel, mischere. Me audis? Aspetta, te non audio. Quid facisti? Nunc me audis. Bene, Ah, te audio. di computatorum fortuito Dita. volumen usque ad minimum partem Dita, exiting demi, est. demu, ita, deminutus est sonus. Ita. Ergo, Pendimus en profugi, sazia tua pectora, poenas, exilioque graves, exilique loco. Pendimus penas, pendere, rependere penas, nostre culpae, eh? Patimur penas. En hic profugi, ego qui sum profugus, qui ovidius sub est. Sin exilio. Ita, ergo en ecce profugi, pendimus penas, pendo penas, nunc sazia tua pectora, o malevole, o sceleste, o io sì, ah no, no, che mi sbaglio, nos, domus, ita, qui pendimus penas, profugi, et graves, quibus rebus gravamur, quibus rebus gravatur, Ovidius, exilio in primis, exilio ipso, qui a exilium patitur. Et qua alia re gravatur Ovidius. Non modo exilio sed etiam? Vidiamus. Expecte gravare significat Opprimitur, afficitur, moleste afficitur, quibus rebus, exilio et? et loco exili. Ergo, iam exilium per se molestum, de in Ita. locus exili consideratus molestiae duplicantur. Loco exili considerato molestiae duplicantur. Idem, Potamoda. si in Barbados idet. Potasse jucundius, non exilium. Jucundius esse tamen desideraret familiam et omnia caraquae Tamen locus ser amenus. reliquisse, tamen locus menus, Tamen amenus. amenus. Ita. Sed nunc est locus donam moenus. Didimus in petto carmine, non? Locutus est Dei me, de tempore mali, Ita, et quem machinam cale quod factoriam. pati debet. Quid? Et illo tempore machinas calefactorias non faciebant. Ita, Ergo, non avevant, verdad se ex id libris. debuit eis Daedalus non edifica. testibus Beh, solebant accendere igne mut patet, quod factum ida est per multa iam saecula. ida Verum iam populum. ignes didicerunt ida Iam praeterunt Dio di dicerant accendere focum ignem. ida dicunt ante vere cum ursterarum non urbs, orbis Orbis terrarum terrestri. primi homines utebantur igne. Sed Romani abbiamo etiam terma, sergo sciebant calificere, vel calefacere cubicula Ita, conclavia, non dubito. sed Ovidius non Rome vivebat. Ita, Tamen. forse singulis diebus ille ines. Sed ut cre mea sententia machinae calefactoriae melius funguntur quam. Verisimilitate, Rita, presertim facilius. Ita. Verbas eid etiam istem vestimentis indutus est atque cives, Sed ubile civibus. natus est,
Sulmone in Italia? Non sono maximi calores, eh. I temporali e mali sono figura ibi quoque, qui in radicibus magnicus da montis est curbs, et in his montibus sunt nives totum tempus, ergo Se figura fortasse noverat. ide, non ide, Ignatus est atque vivebat Romae. Eita, natus erat ibis ed inde. Eita. Se controllerat Roma, motu fieri solebat multis doctissimis hominibus. Ergo, carnifici, benabe tucusque, nonne? Ita. Carnifici, fortuna potes mea flenda videri. Qui dicit, hoc ic versus est facilis. Fortuna mea. Fortuna mea flenda videri potes carnifici. Carnifex, sile qui occidit homines. E Ah. qui ita, qui caput eorum precedere solet, ex implicatia, carnifex, Hoc non dubito. sed, vide quindi che Ovidius, fortuna mea potes videri flenda etiam carnifici, Ita. qui est durissimus, et fere Saibus, feros, crudelis, non homo. misericordia man, Ita, non abet misericordiam, rete dicis, ita. Non est misericors, non abet misericordiam. Et tamen est uno iudice mersa parum. Fortuna sors mea, quae possit videri flenda, cui vis carnifici, parum est mersa, uno iudice. Videtur, non satis dura esse, iudici, vel, uno iudice ablativus. Est unus qui dicat, credatque, fortuna meam non satis mala messe, parum mersa, ed est non satis mala, non è? Ita. Et iste, qui hoc dicat, est savior, tu es, amicum allocutor, inimicum potius allocutor, savior est tristibus iride, savior illo, qui falsum lento torruit igne bovem. O potete adium emotit telegas. Ergo, tu es savior tristibus iride, agitur de quodam regge, ita? Qui oraculo accepto, intellexit sede bere sacrificare, quendam hominem peregrinum, Deo, ut Deus ille offensus cessaret calamitatem. Bene, ita Oraculum, interrum. e in de fie, no, ad antiquos, Ita, apud ad antiquum. raro, tali, Ita. ita. Etiam libros suos flammis comburere quidam solebant. Ita, Solum nero. solebant vel, bene, quanti sunt, potius. Sed, quis hoc oraculum acceperat a peregrino il rex, et ipsum oraculum interfecit, ergo eum sacrificavit a quo oraculum acceperat. Intellecis? Non abuit reverentiam, no, erga eum, nullam servavit reverentiam. Immo eum ipsum sacrificavit, a quo oraculum acceperat. Expecta sac iterum dicas Sacrificare, sacrificavit. ita sed qui dicas id quod non per remedi existi iterum Busiridis, il busiris, sacrificavit, sacrificium, sacrificio interfecit, eum virum, id est ipsum virum, qui oraculum dederat. Ergo, non abuit reverentiam, neque erga unc virum, qui bonum Ita. responsum dederat, qui eum adiuvit. Sed Ita. eum ipsum interfecit. Ita. Ergo, dicit, Savior, Savior es, crudelior es, tristibus iride.
id est crudeli Busilide, ablativus comparationis, non è? Ita. Et savior es quo. Victor. Savior es illo qui, Savior qui illo, feci. qui falsum, aspetta, qui igne torruit, igne lento, torruit omnem falsum, quidis lentus. Torruit lento igne, id est igne intelligis qui sit, non è? Ita. Lento, no, lente, non celeriter, lento igne. Non veementi igne. Quid feci torruit bovem falsum. Nunc videbimus quid sit. Qui a narratur ec fabula. Aspetta, qui abbiamo un verbum. Ita, vates, ita. Certo, se non era mita, qui oraculum dat. Serpest vates, non ergo busilis interfecit vatem. Qui oraculum dederat. Et nunc de bove quodam. Videamus quid narret Ovidius. Qui falsum lento torruit igne bovem. Quique bovem siculo fertur donasse tiranno. Et dictis artes conciliasse sua. Ergo quidam escogitavit bovem quendam. Machinam quandam, quae haberet formam bovis. E qui fecit, bo fertur, id est dicitur, narratur, bovem donasse cui? Tiranno. Tiranno cuius regionis? Tiranno siculo. Eita, tiranno siculo, qui vocabatur falaris. Ergo, ille accepit, hanc machinam, quae ut tibi dixi formam habebat bovis, accepit ab architecto, ab eo viro qui escogitavra tanc machinam. Qui vir, machina donata, hoc modo quantus est, benevolentiam regis sibi conciliare, quo modo dictis, ergo dictis conciliasse artes suas. Ita. E qui dixit ille architectus, ergo est colloquium inter architectum et regem. Ita. Sive tirannum. Munere in hoc rex est usus. Est usus quae quidam utilitas quaedam in hoc munere. Sed imagine maior. Quid est maior? Maior est adjectivum, ergo, qui non citur cum nomine, cum quo nomine. Aspetta, Rex. No. Ah, non Est essere. comma post rex, ergo Est rex est usus. vocativus, ergo usus, id est utilitas, maior est in hoc munere, imagine, ablativus comparationis. Ergo quamquam videtur pulcra machina, scito o rex, maiorem utilitatem in esse, in hoc munere, in hoc dono, in hac machina, quam in imagine, in il pulchritudine. Nam, non sola est operis forma probanda mei, quisvi vultic versus. Forma, aspetta. Nec sola est operis forma probanda mei. Nec sola est forma probanda opris mei, plus Ita. plus. Ita, nec sola forma est probanda corporis mei. Id est non solum imago. Aspectus mei operis probandus est. Et Ita. etiam mutita sub diximus, si mutitas est maior. Ita. Ergo, ut dixit Paulo ante, no? Dictis conciliasse arte suas. Verbis, il architectus conatur conciliare sibi animum tiranni. Ergo laudat opus suum. Non è? Ita. Artificium suum laudat. E qui dicit nunc. Aspicis ad extra latus hoc ad aperti le tauri? Aspicis ad extra, hoc murde latere,
Latus hoc ad apertile tauri, machina est forma bovis, sive tauri, nonne? Et est latus ad apertile, verbum rarum, sed facile intellegis fortasse. Ad Latus ad apertile. apertile. Latus quod potest Codessa ape... aperiti. Ita, quod potest aperiri, apertile, ad apertile. Latus quod aperitur, machina aperitur. Ita. Hoc dicit, ergo. Aspicis ad extra latus hoc ad apertile tauri? Hac tibi, hac tibi quem perdes conicendus erit. Ergo machina est vacua intus Iusias, sicut ecus Troianus. Ita. Ergo qui dicit architectus, hac tibi, quem perdes conicendus erit. Est tormentum, genus quodam tormenti, Iosia. Ah, Ergo, ecco. hac parte tibi, conicendus erit, vel, pellendus erit, conicendus erit, quem perdes, quem velis perdere, Ah, ergo, omnem? ex machina solebant eusia cere. In machinam, non Ah, ex in machinam, machina. sed in machinam, soleba illa machina edificata ad omnes torquendos, Ah, ergo. maximis doloribus. Bene. Ergo dicit, latus aperitur, et hac parte, poteris conicere in machinam, quae habet formam bovis sive tauri, poteris conicere virum hominem, quem velis perdere, interficere, uccidere. Ita. Et quomodo perit homo sic conjectus. Protinus in Protinus inclusum lentis carbonibus ure. Id est? Quides carbo Carbo carbonis. Non ne Ita. audivimus hoc vocabulum? No, fortasse no. Credo adibimus Fies er deinis sunt carbones ardentes. E sunt... Quod ardet. Ah, bene. Ergo. Ergo carbo carbonis. Ah, E lentis, Ita. sì, cum extinguitur fit ut nigro colore tingi possimus. Uten spectat, ergo. Ut nigro colore possimus nos tingere, vel tingi possimus. Ah, ergo sigut kinera an Ita, sicut cinis, quod manet ex rebus combustis. Vel Ah, etiam ad bene. comburendum adibetur. Carbo carbonis, nigri coloris. Ita. Vel nigro Mugiet. colore. Ergo protinus illum inclusum lentis carbonibus ure, id est? Ure? Ah, ergo est imperativus, dicit ure illum quem, ure illum inclusum protinus carbonibus lentis, Ita, lentis. statim, ergo, ure ieum lentis carbonibus. Muget, et veri vox erit illa bovis. Ergo, ille, in machina inclusus, in dubio, clamabit. Dicit, et Maximus veri vox. clamores edet. Sed machina, cum sit, cum abeat formam bovis, vocem edet veri bovis. Bene, sunt improbi. Satis. Satis. Satis, dixerim, non? No, Bene, fortasse tu etiam hoc creare velis no, no, no. discipulis Aliquid improbi. peius tibi. Ergo, et illa vox quindi erit veri bovis. propis mugiet. Mugire, il canes Aida. latrant, oves bellat, boves, sive vace, mugire solent. Ai, aita, mugere, Mugunt, mugire. ita. Ita. Hoc est. Bene, mugire, ita. Bene, Benabet. proficus inventis. Ut munus munere penses, Ita, pro col dubio pensare, cum hoc. repensare, pensitare, da precor ingenia meo premia digna. Qui dicit, est architectus qui loquitur. Ita, ergo, proquibus inventis. Ut munus Citur munere. de machine, non è? Ut possis, ut penses, pensare, pensitare, pendere.
solvere, no? Munus alio munere, ergut mi possis munus dare, munere accetto, Ita. da precor quid. Da precor premia digna Premiam digna quare. Digna in Romeo. quare. Ergo. Maxima premia, non è? Qui hai il Ita. creatus credit se machina miram excogita visat quae edifica visse. Ergo nunc postulat dictis, non è? Dictis facundis eloquentia quadam postulat premia digna. Ingegno suo. Dixerat, sic dixit, e quid fecit Phalaris, hoc est nomen Phalaris, Ergo, nomen tiranni, quid fecit? Poene mirande repertor, ipse tuum presens imbue opus. Quid dixit tyrannus? dixit repertur Mirande repertor vocativus, mirabilis, mirande. Admirande repertor poene. mirande reperto et qui desse reperiri. Reperire, invenire, ergo inventor, repertor poene. Ita, en mirante repertur poenae. Ipse tuum praesens imbue. Et qui des imbuere. Implere, imbuere. Implere, ergo imbue, tu ipse, tuum opus. Bene. Ergo dixit imbue ipse prese, tuum opus. Ita. Tu ipse, imple, ergo ubi vult ponere, architectum. Tyrannus ubi vult ponere, architectum. Specta ipsit a ergo vult architectum ponere in ipsa requam edificavit. Macchina ita, in bove illa, in macchina illa. Et cur architectum ipsum vult in vult in ponere. Ovidius dicit, inimicum sum esse crudeliorem, busilide et falaride. De busilide iam diximus, Ergo, privatem suum falaris interfecit, et falaris interfecit architectum. quod Inter contumero Tutto experimentum face, tutto experiretur machinam. Bene, tantum Quid muro dicit Ovidius? voluntatis causa. Ah, ita, sed crudelitatis etiam causa, sunt duo crudelitatis exempla, i duo reges. Ergo nec mora, sine mora, mostratis crudeliter ignibus, ustus, exhibit ille geminos o regementes onus. Ergo ille architectus, ustus, sine mora, ignibus crudeliter mostratis, ustus est, combustus est, ignibus crudeliter mostratis, des machina mostrata, quae fungebatur igne, non è? Qui erat bovis, erat bos, sive taurus ex metallo confectus, qui igne cale fiebat, non è? Ergo ille inclusus est, et inclusus in tauro Iosias exhibuit ille architectus ore gemente, gemente ore, quid exhibuit geminos sonos, sonos suos e sonos tauri. Qui ex machina illa emittebatur sonos tauri, non è? Ergo geminos sonos. Bene. Bene, Bene. Dan è bene? Non bene, Quis sed experiri hoc? Ah. Furtasse cum non bene. Ergo digit quid fecit amicus ut compareretur cum farisite? Dicit Ovidius, Falaride, tu crudelior esse, non est amicus, est inimicus, malevolus, Nunca tu nunca crudelior esse is duobus tirannis, is duobus regibus, Busiride et Falaride. Et alter interfecerat vatem,
et alter architectum sine causa, ergo est sunt exempla crudelitatis. Ille inimicus, te adicam, quid fecit? Credit penam Ovidi non satis grave messe. Cum dicit, fortuna mea frenda potes videri carnifici, sed tamen uno iudice, te iudice videtur parum mersa. Tu dicis, parum molestam esse, penam, qua affectus sum, qua afficior, Bene. affligor, ergo, octi videtur, ergo tu es durior, crudelior, et sevior, busid et falaride. Ita, ergo, tune putas Ovidium modum excedere, an eum recte dicere. Opportet experimentum, Experimentum faceres. facere cum illa machina, ite, videre cum utrum satis doleat, ergo te includam in illa machina, quae formam avet tauri, si ve vovis, Ita. et si satis dolet, fortasse bene abet. Fortasse Ovidius abet penam satis vera abuit. Ergo, Bene. portet experiri. Es imparatus? Potro te includere? Sei del primo modificare de Babystone? Non è tan difficile, tu credo. Bene, ego occultam instructione, sed. Eita. Ad edificanda manc machinam. Recte dicis. Se debba maliquid simile dicere cum ante multos annos Yeah, diamant evoluerunt te interficere. non No, te sed interficere. ego dicebam erit tum quadam in silvis extruam et ex lignibus atque estantumur pueris atque si puellae si ego sino puellas interare ovviamente se debeo sinere puellas interare atque si sino eas interare atque male se gesunt an Gerunt. gerunt interficiam quadam machina. Intellego. Ok, neque Sen tutam probus era sergo. ita se nullum modo schiebam nullum modo schiebam quam currentum esset. Eita, eita. Bene, neanche come cavevo. Ida, sed hoc est cum primum ibimus ad domum hanc ante decem annos, fere. Ita. Ergo tu caveas ut bene scribas paraphrasim Ita, ita. alioquin in toro includeris. In tauro includeris. Scrivam hoc, ne, Ita. non vi ricordo. Ita, ergo te fu terrore per cursus. Melius scribes. Percussus. Et conveniamus Mercuri die ut diximus, nonne? Ora non apud te. Qui esisti? Conveniamus Mercuri die, ora non apud te. Bene. Bene abet, nonne? Ita. Idigitur facemus. Bene. Ergo, gratias plurimas tibi ergo, atque mercuri die tebi debo. Ita. Valas quam optime Valeas. salutam fidi. Bene. Ok. Bene, inspiciam id quid Vale. subsisti. Eita, Vale. non multa, sed videbis. Bene. Vale tu quo quo iosias. Valas quam optime.